Yn y gyfres olaf hyn, yn ni'n mynd I fod yn dangos sut gall y gêm ddiwedd. Mae yna tair ffordd gall y gêm gorffen, thrwy fuddugoliaeth unigol, cwlwm fuddugol, neu cwlwm colledig. Yn y fideo hyn, yn ni'n mynd I fod yn edrych at y cwlwm colledig. Os mae chwaraewr wedi colli ei gobaith am ennill am ei hunain, maen nhw'n gallu cadw ei gwrthwynebwyr o ennill hefyd gan ddefnyddio cwlwm colledig. Mae cwlwm colledig yn meddwl fod ddim o'r chwaraewr yn ennill. Mae hyn yn ddigwydd pryd mae'r ddi chwaraewr yn ennill thrwy fuddugoliaeth unigol. Mewn gêm rhwng tair o chwaraewyr, mae hon ddim ond yn gallu fod y ddi chwaraewr melyn. Mewn gêm rhwng ddau o chwaraewyr, gallem fod y ddi chwaraewr melyn neu'r ddi chwaraewr las. Fel mewn fuddugoliaeth unigol, mae rhaid i'r ddi chwaraewr gosod pob un o'i ddarniau ar y fwrdd. Gyda'r ddi chwaraewr melyn, mae ddim ond angen gosod y werinwyr sydd heb di cael ei throsi. Yng ngwahanol i'r fuddugoliaeth unigol cyffredin, nid oes angen i'r ddi chwaraewyr adeiladu pob un o'i gwersylloedd ar dinasoedd gwahanol mewn Cymru. Mae'r ddi chwaraewyr yn gallu ennill gyda mwy nag un gwersyll ar yr un dinas, a hefyd maen nhw'n gallu ennill gyda ddarniau ar y mwythig. Felly, mewn gêm ble mae chwech o'r werinwyr melyn wedi cael ei throsi, mae'r ddi chwaraewr melyn yn gallu ennill fel hyn, gyda pob un o'i ddarniau ar y mwythig. A dyna ni. Nawr rydych chi'n gwybod sut mae'r cwlwm colledig yn gweithio.